Таатта улууһугар Улуу Кыайыы 74 сылын соҕотох ветеран Иван Иосифович Винокуров көрсөр. Саха Республикатын ытык аҕата бэлиэ кавалера, Уус Таатта олохтооҕо, улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Уйбаан Уһукабыс сааһын тухары үлэни хара үрүҥ диэн араарбакка кыайа туппут дэгиттэр киһи. Эдэр сааһыгар холкуоска от-мас үлэтигэр, кэлин нэһилиэк сэбиэтин сэкирэтээринэн, прорабынан үлэлээн дьон ытыктабылын ылыан ылар. 92 сааһыгар үктэммит Уйбаан Уһукабыс 30 сыл устата биир да күнү көтүппэккэ дьиэ кэргэн сонунун, күн-дьыл туругун бэлиэтэнэр үгэстээх. Тэтэрээппэр оттон бу күннээҕи күнүнэн туох Событиелар буолбуттарын ону суруйабын, ону бэлиэтэнэбин. Ону кэнники көрөргө интириэһинэй ааҕан билэни көрө сырыттахха. Олоҕун бу кэмиттэн сэгэтэр сүрбэ тэтэрээттэн аан бастакытыгар суруммутунан 1989 сыл Кыайыы күнүгэр өрүү балыктыыр күөлэ 71 собонон күндүлээбитин туһунан үллэстэр. Маны тэҥэ утуйарын да умнар сааһыт киһи быһыытынан бу сылларга кыттыгастарын кытта төһө куһу бултуйбуттарын кичэллик оҥоһуллубут таблицаҕа эмиэ көрүөххэ сөп. Холобура, 89 сылга иккиэ буолан 28 кустаахтар эбит. Оттон эһиилигэр үһүө буолан 63 тылбыйар кынаттааҕы бултаабыттар. Уйбаан 80 сааһын лаппа ааһыар диэри төрөөбүт киэҥ күөлүгэр айылҕалыын алтыһан, Байанайтан көрдөһөн үтүө күннэри атаарара. Манна игирэ сиэннэрин тускуллаах тулуһу батыһыннаран булка сүрэхтээбит эбит. Төрөөбүт сиригэр киэҥ күөлгэ туохтаах үүтээннээх, ол үүтээнигэр барыммыт андылаан кэлээччибит бииргэ кустааччыбыт 1945 сыллаахха улааппыт Аллан эбэтин кытыла 17-лээх эрэ Уйбааны уот будулҕаҥҥа атаарбыта. Бу манна сэриигэ ыҥырыллыбыт Таатта уолаттара уу аалын кэтэһэн нэдиэлэ кэриҥэ буолбуттара. Бион сааһыгар аҕа буолар дьолун билбит Уоһук оҕонньор күҥҥэ көрдөрбүт соҕотох оҕотун тоттук аһатан атаарар баҕаттан үс көстөөх сиртэн тиҥэһэ оҕуһу сиэтин аҕалан астаан баар дьоннуун үллэстибитэ үһү. Халдаат булгунньаҕа диэн булгунньахха барааччылар бука баранна мустубуттара онно армия барааччылар онно мустаммыт дьэ атаарыы буолбута. Онно мин аҕам биир тиҥэһэ оҕуһу илдьэн өлөрөн ону өйүөлээн аҕатан ыыппыта. Дьоннор бука бары махтаныы буолан махтаммыттара. Уон оҕо олоҕун түстүүр, кэтит кэнчээрэни тэнитэр дьылҕата таайан, кинини быата, туһаҕа, тыыннаах хаалан дойдутугар этэҥҥэ эргиллэрин туһугар харыстаабыт, харыһыйбыт эбит. Японскай сэрии манна Япония үлэһэ дьиэбиппит, онтон Приморскай военный округка сылдьаммыт, сулууспалааммыт. Забайкальскай военный округка төттөрү онно кэлэммит сулууспабытын онно алҕаабыппыт. 5 сыллаах сулууспа кэнниттэн Уйбаан Уһукабыс дойдутун булан, үллэр сааһыгар үлэ бөҕөтүн кыайбыт, хара көлөһүнүн тохпут киһи. Анастасия Лукинична Даниловалыын икки бэйэлэрэ 12 буолан билигин Винокуровтар оҕолуун-урулуун бэйэлэрэ киэҥ аймах. Оҕолорбор инникитин дьоллоох-оргулаах буолунар. Кинилэр күн дьыл аайы үчүгэйдик үлэлэрэ, хамнастара туруора тупса турдун. Онон бу оҕолорум кэлэ сылдьыбыттара барҕа махтал. Дьэ баһыыбаларын. Уйбаан Уукабыс 91 сааһыгар диэри тоҥхойо кырдьыбакка, барыны бары сэргии, тэбис-тэҥҥэ күө-дьаа буолан Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх күнүн көрсөр. Бу Серов аатынан холкуос ыһыах ыһар түһүлгэтэ. Мантан төрүттээхтэр хас кыайыы сылын аайы түмсэн, дьоннорун-сэргэлэрин ахтан-санаан ааһар үтүө үгэстээхтэр. Түөрт сылларга тутуллубут пааматынньык уонна кыайыы биһан сылыгар оҥоһуллубут стелла махталлаах ыччаттарын үйэлээх бэлэхтэрэ. Биһиэхэ туохтан эһиги 35 киһи барбыта, онтон 19 киһи эргиллэн кэлбитэ, кэлиттэ. Урукку сэриигэ баран өлбүт дьоммутун ахтан санаан ааһаммыт биэс буола-буола кэлэбит. 1994 сыллаахха Ытык Күөл уонна Ефремов аатынан холкуостар холбоһон, летчик-испытатель Советскай Союз Геройа Серов Анатолий Константинович аатынан Серов холкуос тэриллибитэ. Бастакы бэрэссэдээтэлинэн Сенькин Петр Георгиевич талыллан үлэлээбитэ. Сталинграды, Варшаваны босхолооһун, Берлины ылыы, Германияны кыайыы бойобуой мэтээллэринэн наҕараадаламмыт Петр Георгиевич Сенькин чахчы да уоттаах сэриини ортотунан ааһан, кыайыыны Берлиҥҥэ көрсүбүт дьоллоох киһи. 1991 сыллаахха атырдьах айын уон күнүгэр сэриигэ ыҥырыллан барбыта. Мальта үөрэххэ үөрэнэн баран түөдэн икки сыллаах Сталинградка тиийэн иһэллэр. Онтон Курскай дуганан, Варшаванан Берлиҥҥэ тиийэ барар. Петр табаарыскын олох доҕордуулар диигин дьэ. Нэ бииргэ сэриигэ барбыттар. Түөдэн биир сыллаах. Уон түөдэн алта сыллаах бииргэ сылдьыбыт. Иккиэн разведчиктар. Эрий булаһын тухары. Аҕабыт дьоллоох киһи буолан биһи үөскүөхпүт туһугар эрий булаһын тухары тыыннаах эргиллэн кэлэн биһигини төрөтөн сиэннэрин, хос сиэннэрин көрөн дьоллоохтук олорон барбыта. Мальта диэн суруктаах Сыҥкаба ньуосканы Марфа Татаринова аҕата сэрииттэн илдьэ кэлбит ытык малын быһыытынан күндүтүк санаан уура сылдьар. Маны сэргэ сэрии толоонугар ылбыт бааһырыытын туоһулуур справка эмиэ бэрт кичэллээхтик хараллан сытар. Мин аҕам Петр Лукич 1924 сыллаах төрүөх 18 туолааттаҕына Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ ыҥырыллан барбыта. Кулун тутар уон күнүгэр түөртэн түөрт сыллаахха суруллубут бу сэрии толоонугар госпиталга киирбит кини. Буоллана эдьиийим этэр этэ бу аҕан армияҕа сылдьан халлаах хааһатын сиэбит ньуоската бу баар диир этэ. Манна бу манна иилиллэн курдарыгар иилэн баран илдьэ сылдьаллар эбит. Бу курдук Серов колхоз чулуу уолаттарын, кыайыы көтөллөнөн кэлбит хорсун буойуттарын сырдык ааттара кэнчээри ыччаттарыгар салҕанар. Саҥа үйэ оҕолорун эдэр дьон көҕүлээһиннэринэн үөрүү көтөллөөх кыайыы өрөгөйдөөх күнүн көрсө Айхаллан Улуу Кыайыы диэн киэҥ ис хоһоонноох уһуйааннар, үөрэх кыһалара, туһааннаах управлениелар кыттыылаах холбоһук тэрээһин ыытылынна. Эйэлээх олоҕу уһансыбыт, кыайыы туһугар хара көлөһүннэрин тохпут, арай дьоллоох эрэ буолуохтаах ойор-тэбэр оҕо саас кэмнэрин сэрии ыар сылларыгар атаарбыт ытык кырдьаҕастарбытыгар махтал сылаас тылларын анаатыбыт, итиэннэ ураты долгураҥҥа сэрии кэминээҕи оҕо буолалларын туоһулуур дастабырыанньалары туттардылар. Һэрии маҥнайгы буолар өр первый кылааска киирбитим. Онтон һэрии хаҕына, һэрии кыайыы хаҕына төрдүс кылааска, төрдүс кылааска ол күн оруобуна биһиги хойутаан хаалбыппыт, утуйан хаалбыппыт эбит. Дьэ эрдэ турум оскуолаҕа түммүтүм арай уу чуппут, ким да суох курдук. Ол аатаны кыайыы буолбут диэн сэрэнэн-сэрэнэн кылааһы өҥөйөн көрбүтүм, оҕолорум бары ытыктарын таһына олороллор эбит. Ол төрдүс кылааска этэ. Бу үрдүк мэндэл халлаан, бу күлүм-чаҕыл уот күн, эйэлээх дьоллоох олох иһин тыыннарын да кэрэйбэтэх уот будулҕаны ортотунан ааспыт, булдьах олорукка ытыйыллыбыт хорсун хоодуот хоһуун дьоммут сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, кинилэргэ махтал, таптал уонна ытыктабыл бэлиэтигэр бу орто дойду уруйдаах олоҕун ырыанан, үҥкүүнэн туойдулар, сандаар күндээр саҥа кэми айхаллаатылар, Кыайыы сылын саҕалыыр бастакы улахан тэрээһини төрүттээтилэр. Билигин оҕо хамсааһына сайдан турар, ол иһин биһиги оҕолор бэйэбит этии киллэрбиппитин учууталларбыт, оскуолабыт, дьаһалта олох биһини өйөөн туран бу маннык тэрээһиннэри ыытабыт. Кэнсиэртэн киирбит үп, биирдиилээн дьон, тэрилтэлэр анаабыт харчылара барыта 152 тыһыынча холкуобай Кыайыы фондатыгар ананна. Бу харчы Кыайыы 75 сылын көрсө ыытыллар үйэтитии тэрээһиннэригэр туһуланыаҕа. Кып-кырачаан дьон эдьиийдэриттэн, убайдарыттан эмиэ хаалсыбаттар. Үгэскэ кубулуйбут хамсааһын иитинэн ыам ыйын маҥнайгы күннэригэр уһуйааннар историяны кытта ситимнээх сирдэргэ сырыттылар. Тымныы, хахсаат күнү аахсыбакка, Чуораанчык оҕону сайыннарар киин иитиллээччилэрэ Кыайыы болуоссатыгар сылдьалларыгар түбэһэ тиийэн, барыны бары сонурхуу, кэрэхсии көрөр түгэннэрин устан ыллыбыт. Ким эрэ хос-хос эбээтин, хос эһээтин булан айманар, бары бөлөҕүнэн анаан оҥорон аҕалбыт сибэккилэрин уураллар, күө-дьаа хаартыскаҕа түһэллэрин быыһыгар саллаат хаһаатын амсайаллар. Биһиги биһиги чуораанчык сааттан сибэккини уурдубут. Өссө? Солдаттар хааһыларын сиэтибит. Наһаа үчүгэй. Минньигэс да? Минньигэс. Оттон бу биһи ханна кэлэн турабытый, Владик? Бу туох диэн иһири миэстэни? Площадь Победы. Кыайыы диэн кыайбыттар солдаттар сэрииттэн. Биһи маннык миэстэтигэр аҕаллахпытына оҕо өйүгэр санаатыгар олох иҥэн хаалан хаалар ону олох сааһыран да бараннар өйдүүр оҕолор баар буолааччылар. Биһи оннук детсадынан туохха дьылбыт диэн. Холобура кыайыы болуоссатыгар параакка иҥин диэн. Ону инник хаалар ол иһин биһи оттон төһө кыалларына маннык миэстэлэригэр оҕолору аҕала сатыыбыт. Ыам ыйын тохсус күнэ өлбөт өрөгөй полка сэрэлии хаамытынан саҕаланна. Оҕо аймах кыайыыны уһансыбыт таптыыр дьонун сырдык мөссүөннэрэ үйэтиллибит хаартыскаларын күөрэччи өрө анньан, киэн тутта өрө көтөҕүллэн бу күн үрдүк үөрүүтүн үллэһиннилэр. Үөрүү уонна санньыар булкаастаах, сүрэҕин нүөлүтэр сырдык ахтылҕан иэйиилээх бу күн кимиэхэ да наһаа күндү, киһи тылынан ылбычча сатаан хоһуйбат кут-сүр ураты уйаҕас туругун бэлэхтиир. Биһиги оҕолорбутун бэтэрээннэрин ханыыларын туһугар биһиги бэйэбит оҕолорбутун оннук иитиэхтээхпит, оннук такайыахтаахпыт. Дьонон эһиэхэ өссө төгүл баҕарабыт бу Кыайыы күнүгэр куруук үөрэ-көтө сылдьын, куруук үрдүктэн үрдүккэ, хаһан даҕаны ыалдьыман, үөрэ-көтө сылдьын, үрдүгүтүгэр куруук үрдүк күнтүктэн, анныгытыттан аргы аргыйбатын, өссө төгүл Таатта улууһун чатын аатыттан эһиэхэ баҕарабыт туох баар үчүгэйи, кэрэни, сырдыгы. Сүгүрүйүүбүт, махталбыт уонна өйгө-сүрэххэ сүтэрбэккэ илдьэ сылдьар сырдык өйдөбүлбүт биһиги кэпсиирбит, ахтарбыт, саныырбыт тухары утум-ситим бэриллэн, кэрэ кэпсээн буолан үйэ-саас тухары ахтыллар, уоспат, уостубат, сүппэт, симэлийбэт дьылҕалаах. Мин эһээм аата Егор Алексеевич Тарасов. Кини Илин сэриигэ сылдьан тыннаах кэлбитэ. Кини баар буолан биһиги тыннаахпыт. Мин киниэхэ улаханнык махтанабын. Эһэм Таппыров Семен Тихонович кини 12 сааһыгар сэрии буолбута. Ол онно кинини холкуоска үлэлэтэ ыҥырбыттара. Онно үлэлээбитэ, онно бурдук ас аҕалааччы буолбута. Онтон үс сылы быһа тулуйан-тулуйан хайаабыта, чуучаат хоргуйан өлөһөспүтэ. Онтон сэрии бүппүтэ. Кыайыы 74 сылын Тааттабытыгар соҕотох сэрии ветерана, 125 тыыл ветерана, 11 сэрии кыттыылааҕын огдообото, маны тэҥэ оҕо саастара сэрии сылларыгар ааспыт 481 ытык кырдьаҕас көрүстүлэр. Сыл-хонук устарын, кэм-кэрдии аастаҕын аайы бу күн сүдүтэ үрдээн эрэ иһэр. Ханнык да дьоро күнтэн сырдык сыдьаайдаахтара, улуу өрөгөй өйдөбүллээхтэрэ кини эбээт, ыам ыйын тохсус Улуу Кыайыы күнэ.